Gia iluh ndabuh bas mata. Man kam sembuyak kami, Koko. Mari kita sini sebentar. Ini anak beru kita ini. Sini aja kita berdiri. Kami keluarga besar Sembiring mbue kal ngataken bujur nandangi kam anak beru kami. I ja karena erlatih-latih kam guna ngakap-ngakap kami, kalimbubundu sukut Sembiring Murana, i bas pertenahen turangkundu ningku sekelimbas i bas wari enda. Jadi, ertoto kami man Dibata, ngenca kami kap kami ngasup e anak beru kami. Gelahna pasu-pasu si simpar kesehaten bage pe rejeki seh ku tengah jabu-jabu kam kerina. Gelah lit pe pagi kerja si mehuli ras la mehuli i tengah jabu kami, ngasup denga kam ngakap-ngakap kami. Ras pe ndai karena lit penunggunenndu, anak beru kami, guapa nge enda kecibalenku nindu, lang mama nge nindu kam Tarigan. Jadi memang senina kami enda merinda adi Sembiring diakuken, saja ngenca adi bagi aku nindu kitik denga marenda, la kal kuangkasa denga gua kin peradatenta bagenda. Jadi, e maka bagi laloh kami ngatakenca man anak beru kami, bage ia, lang lit nge anak beru kami, saja ngenca pepayokon kami rebih ku orang tua engke bibi kami. La kap seh perkatan e ku ia, saja ngenca jenda karena iwakilken nge enda nca marenda nina e senina kami enda. E maka la pang kami nenahkenca kal kerina senina sembuyak kami pe, bage ia. Kuakap arap imaklumindu e kam anak beru kami. Jadi em sejarahna, lang mbue nge anak beru kami ras senina kami si debanna i jenda. Sabap kami pe i Beruang nge enda, Tanjung Bale, labo kal ndauh ingan enda nari. Jadi, bagem sejarahna anak beru kami. Sekelari mbue kal kata kami bujur, enggo sampatindu kal kami. Ya, jadi man kam anak kuta pe. Ya, anak kuta Cekumbang enda. Bagi kata anak beru ndai kang, mbue kata kami bujur. I ja reh kami ku jenda, enggo sikap. Tenda ingan amak, enggo reh kami berngiah ndai enggo sikap amak ban kundulun man kena kerina, anak beru ras anak kuta. E makana sekali nari ning kami, pasu-pasu Tuhan nge reh ku tengah jabundu sekalak-sekalak. Ya, ras man anak, man kuta Asam Kumbang enda, bereken kedamen ras kesejahteraan ku bage ning kami. Jadi sekali nari, bujur kata kami bandu kerina anak beru bage pe anak kuta i bas Asam Kumbang enda. Bujur. Saya mewakili keluarga saya, Sembiring, sebenarnya Beru Kho, KHOA Kho, ya, keluarga saya Kho, ya, mengucap terima kasih atas kedatangan kalian dan sokongan kalian. Terima kasih. Kam lebe kalimbubu kami benakenca, maka kami kari anak berundu rikut ras anak beru menterindu. Ia, enggo banci dalanindu manjar-anjar. Ia, tamakenndu aja kari si pesikapsa, dung tamakenndu mulih kam kembali ke tempat masing-masing, nanti ada waktunya kita menari sekali lagi. Iya, lanjut aja, lanjut, lanjut. Teruskan, teruskan aja. Ia, tah lit denga kita si baba luah dagangen sada rupa, enggo serser kerinana. Ia, ai man bandu kam kalimbubu kami sukut Sembiring mergana, kam lebe landek ras mami ntah pe turangku kami, dung kam kari landek, kami ka kari anak berundu rikut anak beru menteri, la ketadingen anak kuta. Iya, jalan terus, jalan terus. Iya, kasih jalan kepada kalimbubu kami Sembiring, kasih jalan supaya anak beru bisa menari. Atrek kam sikit, atrek. Ia, bage-bage man bandu kam kerina anak beru. Rikut ras anak beru menteri, rikut ras anak kuta. Tuhu payo i bas paksa enda enda gendangndu. I bas kam landek ai labo pekadi kam labo kami beluh. Hanya saja i ja kari gungna, i ja ibukuindu gendangndu. Man bandu kam si erjabaten, atur-aturndu gendangndu. Tes. Kutatap kerina uis si tadingkenndu, belang rigatna, tapi mergabas aku. Tukung kupake naktak iluhku. Gejapkenlah turang pertangisenku. Gedeh bandu turang, enggo me iangkandu. Nanam kam je tempa, tempa teraka. Kam lawes e kepe maka tergejap. Ukurku baba sialang tindihen. Apai nge denga turang si kuturiken? Suisi apai nge turang si kubelasken? Ajar-ajari aku min ersemekap, biar kal aku ngerana salah, ula teridah unda kam lanai rumah. Beluh-beluhi kam la beluh e, keleng-kelengi undana, bage me nindu basaku teran sorandu. Temani aku arina kade-kade, mambur iluhku enda, tapi kutatap lanai kepe kam je. Sada nari, lagu kesukaan mendiang Bang Kaprasigi. Kaprasigi ku gerdang-gerdungken turang nande Karo, paku la santan tama ku pingganku, turang bere biring nande Karo, nande Karo. Kaprasigi ku gerdang-gerdungken turang si metami. Aku la tan ku ja pagi inganku, turang kusayangi. Aloi kal aku turang. Aloi, aloi kal aku turang. bagi ingan turang metami, aloi kalak turang. Peluk ua, tua, wa, peluk unda, wa. Peluk nako. Selamat jalan, wa, bilang. Wa dapat. Peluk, wa. Yandri. Yan. Bibi Yan, peluk Yan. Selamat jalan, Bik, bilang. Ini pertemuan pertama dan terakhir, Bik, bilang. Nyamber bere. Ia, man bandu Bapa Eja. Atur-aturndu jenda nari gendangndu i bas gendang terakhir enda. Ya, mutar kam adi landek, mutar kam. Gelah lit kesempaten si deban ka landek. Mutar kam, ula saja landek di tempat. Berjalan kalian, berjalan narinya, berjalan. Biar yang lain bisa nari lagi. Berjalan terus. Iya, mutar kam, mutar kam, ula di tempat, jalan terus. Kasih kesempatan sama yang lain. Jam tanggo benenda. Ia, apai nari atendu si landek ras mami tah turangku kami, putarindu kerina, adi enggo kam landek kerinana gelah iaturken kami gendangndu. Ia, putari, adi lanai nari lit gelah enggo banci idungi kami. bandu kam kerina keluarga. Labo erpuas-puas kita landek ras senina ras turangta enda. Hanya saja waktu jamta pe enggo mendesak gelah banci erdalan alu mehuli kerinana. Acara liturgi penguburen pe banci erdalan alu mehuli. Dahin-dahin i tengah gereja pe la ka terbengkalai. Ai makana min kami i bas gelar anak beru mindo maaf nandangi kam kerina. Tuhu gendang enda gendangndu ras i bas kam landek ai. Pengadi kam landek labo kami beluh. Hanya saja i ja kari gungna, i je kari bungkuindu gendangndu. Man bandu kam si erjabaten, atur-aturndu gendangndu. Ya, kita anak beru, si cek lebe ku kuburen. Uga nge enda kerna kuburen, enggo dung atau uga, ntah enggo sikap nali kai kerinana, si cek ku kuburen, adi enggo kari sikap erkata kam. Ia, adi enggo kam landek, surut ka kam, mulihken ka kam ku inganndu. Ia, kipasi si man kipasen, nca serahken kami ku runggun gereja, ula nari sada pe nari ngandung. Ia, man banta runggun gereja bagiken kerna kertas liturgi. Keluarga seputaran peti jenazah. Kalau duduk kiri kanan. si mate i bas kiniteken man Tuhan mulai genduari nari, pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min uga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si turiken kami man bandu e me, kita si nggeluh denga sum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora lebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. E maka, siapul-apulenlah kam alu kata enda. Mari ras kita ertoto, ertoto. Dibata, Bapa si Mada Kuasa, i bas paksa enda la terligen matandu natap nandangi kegeluhen kekelengen kami, keluarga Sembiring mergana, keluarga Sitepu mergana. I ja nande kekelengen i tengah-tengah jabu, nande Henry beru Sitepu enggo lebe ngadap man Tuhan. I bas kecedan ate kami, mindo pergegeh pengapul kami man bandu. Kam dage si ngerana arah katandu, segelah arah katandu pe erbahanca terapul kerina kekelengen kami si nitadingken nande kekelengenna i bas paksa enda. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Firman Tuhan yang menjadi penghiburan bagi kita diambil dari Injil Lukas, Lukas pasal ke-8 ayat 22 sampai dengan ayat 25. Begini bunyinya. Angin ribut diredakan. Pada suatu hari Yesus naik ke dalam perahu bersama-sama dengan murid-murid-Nya. Dan Ia berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang danau." Lalu bertolaklah mereka. Dan ketika mereka sedang berlayar, Yesus tertidur. Sekonyong-konyong turunlah taufan ke danau, sehingga perahu itu kemasukan air dan mereka berada dalam bahaya. Maka datanglah murid-murid-Nya membangunkan Dia, katanya, "Guru, Guru, kita binasa." Ia pun bangun lalu menghardik angin dan air yang mengamuk. Dan angin dan air itu pun reda, dan danau itu menjadi teduh. Lalu kata-Nya kepada mereka, "Di manakah kepercayaanmu?" Maka takutlah mereka dan heran. Lalu berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini, sehingga Ia memberi perintah kepada angin dan air, dan mereka taat kepada-Nya?" Inilah yang menjadi penghiburan bagi kita. Saudara-saudara, Bapa si ras si kuasa, jenari pagi, ngerana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gelah situtup peti enda, alu bage berkat kita ku kuburen. Tapi tanganku sakit. Hah? Kena keramik dia, Mak. Ya. Muka ini tadi. Ini satu. Tambah lagi sebelah tengah dulu situ tengah. Biar kami terima sini. Itu turun, turun, turun. Nah, nggo, ya, nggo. Pelan, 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 pelan. Pelan. Taruh ke bangku, bangku. Ah. Jangan pegang atas, bawah, pegang bawah. Dua kalak lah, lagi arah belakang. Lagi, lagi. Geser, geser lagi. Paskan, paskan, paskan. Tengah, tengah, tengah. Oke, ya, ya, ya. Ayo, ayo, berapa orang sini, yuk? Bantu. Ayo, ayo, bantu, bantu, bantu. Buluh, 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 sada. Sekalak buluh. Buluh, angkat, tarik. Angkat begini, baru tarik bambu, ya. Daerah. Dua kali. Oh, iya. Satu apa, dua orang? Buluh, bambu, bambu. Ini senarik buluh, senarik buluh. Arah, arah, arah. Apa bisa datang? Goyang. Angkat. Satu, dua. Tarik kamu, tarik kamu. Ola rintang, Boy, ola rintang, Boy, ola rintang. Tahan, tahan, tahan. Itu dua orang. Angkat, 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 Boy, angkat, Boy, angkat, Boy. Udah, turun, turun pelan-pelan. Tarik kemari, sorong, sorong kemari, sorong kemari sikit. Nah, terus. Pelan. Ulur kena, Boy, ulur, Boy. Pelan. Ulur, Boy, ulur, ulur. Oh, enak. Oke, oke. Udah. Pas, pas posisi. Udah, pas. Cantik, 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 tarik. Oke. Tuhan doni, Tuhan si ngaturkenca. Aku kap si mereken kegeluhen ras pekeke kalak si mate. Ise tek man bangKu nggeluh pe amin gia enggo mate. Si Kuban genduari e la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu. Nina Jesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Kenca Kulawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe. Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan kekelengenta si Uliana beru Sitepu. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Jesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen." I bas gelar Bapa, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pakai tangan pun boleh, tak apa, Mia. Jika jijik dia, jijik dia, biar pakai cangkul, mah. Ini yang dekat sepatu kamu kan sudah? Kalau sudah, atrek lagi. Kalau udah di Sudah, mari tepi. Ke kuburan, atrek lagi. Mari sini lagi balik dari sini, Andika. Tunggu. Ya, si lebuh-lebuhen kam kerina sukut Sembiring mergana ras temanndu sedalanen. Ya, sukut. Enggak, adi dung sukut e maka kam kalimbubu semada dareh, Sitepu mergana ras temanndu sedalanen si lebuh-lebuhen kam. Dung kari semada dareh, oke. E maka iumputi singalo bere-bere. Ya. Ya, silih. Oh, silih, singalo bere-bere enggo. Enggo. Singalo bere-bere maka perninin ciken siah-iahen ka kam kerina. Perninin ciken. Tarigan mergana ras Ginting. Matimbun. Temanndu sendalanen, ja kam ndai. Matimbun. Ai si jelah maka terlebuhken dan lari jelah terlebuhken maka kalimbubu. Aduh, kam ngambur ku gabung. Oh, ai. Udah, Pak, biar nggak payah, Pak. Ya, kerina kam sukut Sembiring mergana si lebuh-lebuhen kam. Adi enggo dung ngamburkenndu, atrek ka kam, bere ka dalan man si deban. Kam balik ke tempat semula, nggak apa-apa. Di luar aja, Kak. Sini, Bang. Awas, awas. Sapinya nggak nampak. Sana aja dekat Bapak kali. Awas, awas. Sabar ya, Pak. Iya. Ia, kerina kam sukut si lebuh-lebuhen. Enggo, ai maka iumputi kam kalimbubu si mada dareh, Sitepu mergana ras temanndu sendalanen. Boleh. Sitepu mergana ras temanndu sendalanen. Uai. Ya, kam si mada dareh. Ya. Ambil bunga yang itu, Pan. Pan, betul. Belum, nanti dulu, bunganya tukar. Ini, ye. Ya, fotonya nanti aja siap tabur bunga, nanti taruh ya, biar nanti kalau foto keluarga nanti, ya. Enggo si mada dareh. Ai maka singalo bere-bere. Ai si lebuh-lebuhen ka kam kerina singalo bere-bere ras temanndu sendalanen. Temanndu singalo bere-bere, singalo bere-bere. Lukas Ginting. Pegang ini, masukkan dia. Pegang yang nomor 2, pegang yang nomor 2. Ya, Tarigan ras Ginting. Sini, sini. Ya, ya, ya. Gan. Ya, Ginting. Ayo, ikutkendu, ikutkendu Tarigan mergana, nabur bunga. Ya, enggo silih. Singalo training chicken. Ai maka singalo perkempun enggo. Perkempun. Ai enggo ndai erkata ma bage? Enggo. Iya, ai makana anak kuta, anak beru. Anak beru menteri. Anak beru ras anak beru menteri. Ya, kam gia mari. Iya. Anak beru, anak beru menteri, anak kuta, runggun gereja. Sama kami. Maka erdalan alu mehuli acara peradaten bage pe liturgi penguburen nandangi kekelengen kami, Juliana beru Sitepu, si enggo leben ngadap man Tuhan. Kam dage si mereken penghiburen, kekuaten man bapa kekelengen si nitadingkenna bage pe anak-anak. I bas penadingken nande kekelengen pe tetap ia megegeh erpengarapen man Tuhan. Ngasup ka pe ia rusur ndalanken si mehuli si ngena ate Tuhan. Alu bage Bapa, i bas kecelen atena pe tetap teridah kemulian Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe nandangi kerina keluarga Sembiring, keluarga Sitepu, kam si mereken pengapul pergegeh man bana kerinana. Segelah ngasup ka pe ia nehken perhatin, nehken keleng ate man kekelengenna si lit i bas ceda ate. Bage pe kami kerina runggun gereja, anak kuta, teman sejawat pe, si enggo mereken dirina waktuna i bas paksa enda, kam si ersemulih. Segelah kata wari paksa pe ngasup kami rusur nehken pergegeh pengapul man kekelengen kami si lit i bas ceda ate. Ngetisik nari pe sirang mulih ka kami sirang mejuah-juah. Taruhkenndu ka kami seh ku rumah kami, ku ingan kami lit ka i bas kejuah-juahen. Enda me pertoton pengendesen kami, sabap reh kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu sibadia min, rehlah kerajaanNdu, sehlah kehendak Mu i bas Surga. Bereken man kami nakan suap-suap si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kami. Ola min kami perbahan, tapi olangi kami. Sebab Kam kap si mada. Amin. Kebaktin liturgi penguburen enda enggo dung, e maka endesken kami man bandu. si nuri.